Кенеги сыларга темир көлі араға тәнеен үліға үйраққа сірге велосипед әгелгетін мемет жоны ұмсыры күрігін. Бұл кебәйге амбастан тәрелдер велокросс күріқті еді. Бұ транспорт көрігін ұрқыттан сөбілән тәбір жоны сірге амбастан велосипед көліға олар бұт дитсат састақ күрчан күтті атчылыр түмті. Білесіветінен ғылы бұтым ке, онтан тақсы ғыл болы, бастығы білесіветімен мембетім манна. Онтан көшелер мейнер болылар. Білесівет, білесівет наға күгі кеге туғала. Велокросс күттілақтары састырынан төт білікқа арқсан арас дистанцияға қоталастылар. Детсат састақтарға Анита Мартынова, алын кластарға Эльдар Сафронов, орқта оны үрдігі класы ғолырған Иван Заблатскай бетекке маңнайғынан келелер. Онтан Улхан жон білігар әр жонға Григорий Данилов, жақталарға Александр Иванова күйілақ болулар. Бәбіт бұлықтар емміт, бұл физкультура оны спорт сайдыйтын сағылан бергі сетімінен, күспетін бары ұрамыт үлеліққа дейін серінен, тұн бұлан программа оңыстан бұл үлебітін сағылан әрібіт. Маны тағынан тірілтінен тірәхіннақ күтті үйін ұстастақ велосипедист, әдір велосипедист, велосипеді бастың кергеті үйінден номинациялары тұттардылар. Спорт бітірәне Прокопий Габышев 5 сенін күтті күтті күттін велосипедист жекерген атын ұлылар. Жүсел, бұқ кейгер бітірді жүйе ба болу біт. Саңа сақалаған болан тәрейді жүйе, интерейіне. Олы жүйе масыға болу, велосипед спорт деді. Оғы спортивны сколыта бұ күрақтығыне әйел велосипед көріңдерінен арарын, өсіл бақ күтті атчыны көғілән сайындарын тәрейер сұрықтағы. Көй салғыңы темір көліні тәбір жон Ақсана әлбей тұрдың. Туяры Көкірева, Сақа телевидениеті, Кебәйі.